Öffne die Augen. Öffne die Augen. Wach auf, Link. Zefix, geh weiter, lass mich halt noch a wenig schlafen, ey, saumüd bin ich. Echt jetzt? Kann ich net weiter schlafen? Na, net? Ah, okay. Dann schwing ich mir meine Haxen schun langsam um und geh weiter, packen mer's. Aber tut sich aa wieder net von alloa. Ah, Schädel brummt, hey, scheiß Sauferei allerweil. Hätt net so lang weg sei sollen gestern. Ah, was soll's. Ja, Scheiße, jetzt sag ich, wo bin ich denn eigentlich? Das is jetzt aber net mei Schlafzimmer. Und was is denn das da? Dies ist der Shiekah-Stein. Er wird dir nach deinem langen Schlummer den richtigen Weg weisen. Ja, merci sag ich jetzt, wo ich das aa, aber was macht das Klump da eigentlich? Ja! Das leicht ja. Ja, und jetzt? Alter, Wahnsinn, jetzt öffnet sich da a Türle. Also, Schatztruhe, die war gar net blöd. Au, fix! Ei, bin ich a Depp. Machen mer die einmal normal auf. So, super, alte Hosen und a dreckiges Hemd, ja, Wahnsinn, hey. Hätt ich mir jetzt aa schon mehr erhofft. Dann komm ich da vielleicht so aussi, hä? Ah, probieren mer's aus. Halte den Shiekah-Stein über das Podest. Dann wird der Weg sich dir öffnen. Ah, fix! Mei Haarspitzel-Kartei! Du bist das Licht, das Hyrule wieder erstrahlen lassen wird. Es ist Zeit, deine Reise zu beginnen. Ja, ja, das is ja schon klar, Alter, weil ich mein, da verrecken möcht ich jetzt da net unverrotten. Schauen, was da draußen los is. Wow! Was für a Aussicht. Ich glaub, da bau ich mir mei Bungalow drauf. Schaut schon echt cool aus da, ja. Ja, aber wo muss ich jetzt eigentlich hin, hä? Ich hab keine Ahnung. Naja, schauen mer mal, dann sehen mer's schon. Oder werd schon werden, sagt Frau Kern. Also, auf geht's, packen mer's. Ja, was is denn das? Der Niccolo is net, aa wenn er fast so ausschauen tät. Ha, a Ruten, ja, die kann mer nimmer brauchen. Wahnsinn, Schwammerl gibt's da, ja. Ja, Bäri, da können mer uns schon mal a Schwammerlfandl machen. Fehlt bloß noch a Wuldsau. Oder a gscheites Gsechts oder irgendwas dazu. Ein Speck wär aa net blöd. Gibt's da net noch irgendwas? Na, aber ich mein, ich seh zwar die Schwammerl da hinten, ja, die nehmen wir jetzt gleich mal auch wieder mit. Weil verhungern mögen wir ja auch net. So, den da, den schubsen wir jetzt mal runter wieder. Schauen wir mal, was passiert. Wahrscheinlich eh nix Gescheites, aber naja. Macht Spaß. Ui, Äpfel, die schnapp ich mir jetzt gleich. A Rostäpfel. Apfel mein ich natürlich. Ja, ja, sorry, nix für ungut. Wo sammer'n? Das is net unhöflich, das is intelligent. Ja, das hab ich mir schon fast gedacht, dass roh net so gut is wie gebraan oder geröst oder gekocht oder irgendwas. Ich mein, ganz auf der Brennsuppe bin ich jetzt auch wieder net dahergeschwommen. Ja, was macht man wohl mit der Fackel? Nasen bohren wir net damit. Ja, wie geil is das, hä? A Axt, die nemm ich mir gleich mit. Die kann man alleweil brauchen. Link. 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 Begib dich zu dem Ort, den der Shiekah-Stein dir weist. Nerv mich jetzt net, ich bin hungrig. Ich brauch was zum Fressen. Gibt's da a vielleicht? Ja, beerig, sag ich. Ja, was is denn das für einer? Hä? Eins is gewiss, der Tuwak is nit. Eha, lass des! I hab da ja nix da. Also jetzt regt er mi glei auf. Geh weiter, du feige Sau, komm her da. Auf geht's beim Schichtel. Ja, so a Arsch, der hat mi jetzt echt genervt. Geronimo! Oh, was bist denn du für einer? Ja, gut, dass i des jetzt aa weiß. A Krog. Ha, hat mir aa noch nie was gesagt. A geiler Schwert. Jetzt hoff i mal, dass des nit so a billig Touri-Klump is, da wo sich glei verbirgt. Ja, des schaut interessant aus, des merk i mir glei. Ja, sauber, sag i. Nur mehr von dene Kasper, na, vielleicht kann i Waffen von ihnen stehlen oder irgendwas. Schauen mer mal. Haha, kriegst mi nit. Scheiße, jetzt hat er mi doch erwischt. Jetzt geht's weiter. Lasst's mich halt in Ruh. I tu doch eich nix Bös. I mag ja bloß a bissel was von eierm Essen haben. Ja, dann in Gotts Namen, wann ihr so wollt, dann werd's halt fertig gemacht. Da is a Fassel. Schaue mer mal, was ich damit mache kann. Scheiße, nix. Also im Wasser schwimmt. A Bokoblin nennen sie die. Ah, cool, a Fischerl. Link, du Depp, bist du jetzt echt so blöd? Hast di jetzt grad selber umbracht. So, jetzt bin ich hungrig, jetzt muss ich mir was kochen. Was nehmen mer denn? Ein Apfel, ein Schwammerl und ein Fischerl. Ja, gar net blöd, nur schad, dass ich bloß drei Herzl hab. Ja, dann iss ich halt was anderes. Goyong Chili.